Быйыл 2024 сыл олунньу маҥнайгы күнүгэр Арассыыйа бочуоттаах кинооператора, РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация кинематографистарын сойууһун чилиэнэ, кинематографистар Ника бириэмийэлэрин лауреата, Кыһыл көмүс бөрүө хаһаайына Николай Маркович Сантаев 85 сааһын көрүстэ. Бу бэлиэ күн чэрчитинэн Өрөспүүбүлүкэтээҕи национальнай библиотекаҕа Сэдэх идэлээхтэр диэн кинигэтин, ахтыылар, араас суруйуулар быыстапкалара буолла. Биир дойдулаахтара, биир идэлээхтэрэ кэлэн төгүрүк остуолга кыттыыны ыллылар. Онтон Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ Саха сирин журналистарын сойууһун Емельян Ярославскай аатынан бириэмийэтин лауреата СССР араадьыйатын уонна телевидениетин туйгуна Николай Маркович дьиэ кэргэнин көрдөрөр быыстапката, араас кэмҥэ үлэлээбит киинэ-видео камералара, киинэ сценарийдара, наҕараадалара дьон сэргэ көрүүтүгэр турда. Үтүө күнүнэн күөх экраны сэргээн сэҥээрэн көрөөччүлэр, билигин биһиги кэпсэтиэхпит Николай Маркович Сантаевы кытта. Улуу убайбыт 85 сааһын сүһүөҕүн үрдүгэр көрүстэ. Улуу убайбытыгар уруй, айхал, бастыҥын аныыбыт күндү биһиги ытыктыыр, убаастыыр Николай Марковичпытыгар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, бу олоххун киинэ эйгэтигэр анаабыт киһи аан маҥнайгыт киинэлэргиттэн биирдэрэ бу сыана быыһа сабыллыбат диэн 1969 сыллаахха таххыбыт киинэ буолар. Бу кэмнэри эргитэн көрүөххэ, манна биһиги Сахабыт сирин культуратыгар өр кэмнэргэ үлэлээбит биһиги артыыстарбыт, суруйааччыларбыт, ону таһынан культура бары эйгэтин үлэһиттэрэ хабыллаллар. Дьэ, ол туһунан кэпсээ эрэ. Бу быыс сабыллыбат киинэ маҥнай тахсан көстүүтүгэр улахан сенсация буолбута. Маҥнай Саха театрдара Василий Афанасьевич Босиков ото кини эргитиилээх өйдөөх киһи кыра группалары тэрийэ-тэрийэ Саха Республикатын кэриттэрбитэ. Ити киинэни кытта, бу киинэни кытта. Онон удобнай буоллаады. Бу туох биир киинэ көстөр, онтон кыра концерт эҥин оҕолоохтор, онон туох да аҕыйах киһиннэн гастроллаан кэлэллэр, туох туох да аһара барыстаахтык. Онон бу киинэни аһара сөбүлээбиттэрэ театр. Уонна норуокка Бу киинэ көстөн үрдээҕин сөбүлэппитэ бу киинэ. Онон мин үлэлэрбиттэн биир дьоһуннаах үлэннэн ааҕабын маны. Вот. Ону ол да иһин билигин даҕаны холобур билигин бу киинэни көрдөхтөрүнэ үрдээҕин астыналлар. Урукку олорон ааспыт артыыстар үлэлэрэ-хамнастара, тыллара-өстөрө хос тиллэн кэлэр буоллаҕа дии. Онон киинэ сүрүн туоҕа, күүһэ-уоҕа онно сытар. Ити холобур бу озвучиваниетыгар, тылыгар-өһүгэр музыкатыгар. Итинник. Аха, бу сценарийын эмиэ бартын бэйэҥ суруйбут эбиккин дии. Это кэргэним көмөлөһөр этэ Мария Егоровна Сантаева диэн. Билигин хуох кини ол вообще тылыгар-өһүгэр ол бу туоҕар барытыгар кини улаханнык көмөлөһөн сылдьыбыт это. Онон ити биһиги иккиэммит аата киирээччи киинэҕэ холобур Сантаев Сантаева диэн документальнай киинэ ханнык баҕарар уус-уран киинэттэн уратыта диэн тылын олоҕор сытар документ диэн документальный фильм диэн. Онон итэҕэтиитэ олус күүстээх бу документальнай киинэлэр. Мин онно олох ити институту киинэ үөрэҕин бүтэриэхпиттэн документальнай киинэни оҥорорго онно өйбүн-санаабын уурбутум. Ол иһин ити барыта бу киинэлэр барыта документальнай аҥаардаах киинэлэр. Төрдөнчө киинэни оҥордум оттон. Ол усталаах туоратыгар элбэх киинэттэн оҥоһулуннаҕа республика үрдүнэн отом иһиддьибэтэх оройуонум диэн хирим диэн хаха иһэригэр уох барытын сылдьыбыт кэрийбит киһибин оператор быһыытынан. Дьэ бу элбэх улуустарга сырыттым диэтиҥ, булчуттары даҕаны, промышленноска даҕаны барыларын уһулан хааллардаҕын дии. Холобура биһиги бу Иван Спиридонович Жараев аатынан кинофондабытыгар Орто Халымага улууһугар Герой Волковы устубуккун биһиги көрөбүт. Бу манна Орто Халымаҕа сырыыҥ туһунан ахтыаҥ этэ дуу? Волковы геройу устаары барбыппыт хаас сыта уу-хаар бөҕө тахсан турар билэмэтэ. Онно үрдээх эрэйдээхтик сылдьыбыппыт. Уолбутун хорох хинэн хатыы аппарааппытын эһиппитинэн Волкаппыт баар сиригэр тиийбиппит. Үчүгэй это герой Волкап уонна үрдээн элбэҕи тобултаабыт аҕай киһи буоллаҕа дии хаха эригэр. Киниттэн ордук элбэх бултаах киһи суох буолуо. Николай Маркович, онтон бу урукку билигин этэбит сэбиэскэй кэмнэргэ киинэ эн хараххынан уһуллубутунан эрэ буолбакка, бүтүн правительствоҕа бэрэбиэркэни барар этэ дииллэр. Ол хайдах буоларый? Урут цензура баар этэ. Холобур, ити аһары үөһэттэн устууну көҥүллээбэт этилэр маҥнай. Сөмөлүөттэн устуу эбэтэр үөһэ үөһэ хайа эрдиттэн устуу эҥин да барыта бобуу тутуу хабыы буолар этэ. Онтон кэлин олох барыта ыһыллан ким төһө баарар устуон сөп билигин. Холобур ити мин алмаас туһунан элбэхтик үлэлээтим. Утро алмазная края диэҥҥэ уонна онтон да атын киинэлэрбэр ити алмаас туһунан устарбар алмааһы устуу куруутун бобуулаах. Бобуулаах стратегическай суруйуу диэннэр уонна били аһара элбэҕи хостуурбут маннык аһара ытыһынан маннык хаамайдыырбытын ол биһиги өстөөхтөрбүт сөбүлээбэттэр быһыылаах диэн токкуйтан буолуо видимо онон боболлор этэ итини. Онтон били саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа үлэлиир кэмнэргэр кимнээхи үлэлээбиккини уонна эфиргэ хайдах тахсааччыгытый? Телевидение маҥнайгы көстөн эрэр хылларыттан мин уже үлэлээн барбытым. Ити алтуон алтуон түөтэги хылларга маҥнай олох туох да улахан хуох этэ. Маҥнай олох хааттысканнан көрдөрөллөр. Хааттыска турар, хааттыска таххар. Маҥнайгы көрдөрүүлэр оннук этэ. Онтон постепенно дьэ киинэ кэлэр, аппараттар уларыйаллар. Онно мин телевидение үлэлиһит дьон мин эмиэ төһө күүһүм кыайарынан билэри билиим кыайарынан техниканы, техническэй өттүн хаҥатта хаҥаны киллэриини олоххо киллэрсэр этим мен это. Специалист буоларым быһыытынан. Үрдүк үөрэхтээх академическай үөрэхтээх специалист буоларым быһыытынан туруорсан онно аппаратураны гын барытын хаҥардаан үчүгэйдик туохтаан онон телевидениелэргэ маннык хаҥа аппараттар элбэхтэр потому что урут суох буоллахтара ити ону барытын мин хаҥардан туохтырга онно үлэлэһэн турабын ити. Биһиги салалтабыт өттүттэн киинэни сайыннарыыга төһө көмө баар этэй? Мин билэрбин өттө Михаил Ефимович Николаев үрдээх прогрессивный киһи этэ. Онон ханнык баҕарар саҥа хаҕалааһыны куруутун өйүүр киһи Ото уопсай киинэни өйөөн Бу киинэ хайдыытыгар улахан эмиэ кини улахан үтүөлээх киһинэн ааҕыллар ити киинэ айдыытыгар. Онон онон бу Саха сирин кинематографистара Николаевка Михаил Ефимовичка махтаныы аҕара тустаахтар кини. Аныгы кэм кинематографистарыгар эн туга этиэҥ этэй уонна хайдах үлэлии сылдьалларый? Саха киинэтэ аһара эмискэччи аһайынна. Аан дойду фестивалларыгар миэстэлэһэр буолла. Ол аһара үчүгэй. Ол аата киинэ эйгэтэ, киинэ. Туоҕа улахан сайдар кэскиллээҕин көрдөрдө диэһэннибин мин. Онон ити биһиги киинэлэрбит фестивалларга, аан дойду фестивалларыгар бириистээх миэстэлэргэ тиксиилэрэ туох да үрдэ улахан дьыала. Онон инникитин өссө мин көрдөхпүнэ, ото олох үчүгэй киинэлэр баар буолуохтара билигин үрдээх эдэр ыччаттар, специалистар үрдээн талааннаах оҕолор элбэхтэр. Онон мин токуйдуубун бу кырдьык саха киинэтэ олох талааннаах ыччакка киирэр кыахтаах. Оннук. Николай Маркович сэргэх кэпсээнин иһин көрөөччүлэр уонна биһиги тэрилтэбит аатыттан эйиэхэ махтанабыт. Өссө даҕаны сүһүөҕүн үрдүгэр бэйэҥ сүбэҕин-амаҕын бар дьоҥҥо кэлэр кэнчээри ыччакка уонна Саха сирин киинэтин сайыннарар биир идэлээхтэрбитигэр алгыстаах алгыс тылын ох буоллун. Махтал, махтал. Ата дьэ төһө күүһүм кыайарынан Ити эн алҕаабыт тылларгын барытын ото иһиттим, олоххо киллэрэ сатыам дии саныыбын. Онтон оннук да сылдьабыт билигин. Төһө кыайарбынан мин көмөлөһө сатыыбын. Киинэ сайдыытыгар, киинэ эйгэтэ атаҕар туруутугар оннук бары оннук тэҥҥэ атахпытыгар туран күүс-көмө буоллахпытына бу искусство бу жанра үрдээх уустук жанр. Киинэ диэн элбэх туоҕу холбуур, жанры холбуур. Музыка, изобразительное искусство, театральное искусство. Ото барыта холбоспута синтетическэй искусство буолан, дьэ киинэ буолан тахсар. Онон үрдээх уустук жанр бу киинэ. Онон киинэҕэ үлэлиир дьоннорго барыларыгар баҕарыам этэ олох таһыччы талааннаах буолалларыгар, таһыччы бэриниилээх буолалларыгар уонна оттон хаҥаттан хаҥа айымньылары куруутун айан көрөөччүлэргэ бэлэхтии туралларыгар баҕарабын. Махтанабыт.